أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم. da zai so Quran do we no wan mate da Quran da sese fakutiro do we ni da mu we ke da Quran mu we gidi se da Quran se kom be se da bilze da tamnin da e kabitara botina to vonu balawtana wa da bana be da matara na wa da se faman shahida minkum ash-shahra falyasum we ni ne so we gele de we zu ina e de mamman go mo na fakutiro do na falyasum ila ko kare fakin gande Muhammad sallallahu alaihi wasallam go da se kujumbu stu na rufe we ni fakutiro do wo mo nai ale kete ke de dan fa na kirna e do yuso de kunyo ni de na so ta china bi ele singena dan da se da ma se temana rawe abige do bo de fa na imbo de levi de ko kar babu jonga ni fakutiro do se tana de den veti amfani na so de kunyo ni de cham ya se trofu na telege abige nyu bu na trozo la kare babu jonga ni nyangale so de amfani ron ni yu so de kunyo ni de yu de cham kada fokati de loko ka don vokum bibi bozo na fokati ga sme de ndi modon nyo ka madan mata bi dakazo na ngoma dan be mi dakazo na man dokima de bangani da fattakulla mastatatu ngini man bezina sele de so se de donya benyenze so se de nyenze so asba azafar lasar magribi isha la kokar asanwa nafulawa qiyamul layl so se de babu donya fokutiro duda ya mu maduda de ke won biya na bare de ke ne le nyan ne se de belado doge chale le kokar bo nyojo bi ve nyojo le kokar bo to signoro na aru wo yo nyodo nyojo na nyodo yede kokar da nyoro wo yo na de bino na kere awo yo na lemo na kere awo yo na akodi na kere le kokar se nyodo ya la bele dun woro zina anya zina nyoro fokiti da ale iyo to nyojo gane zuwi no fokina kulana na zade al itikaf ge erucho jingiri da to si po sinje manzu jingiri tere kana na alicher tere ge manzu jingiri tere na alicher tere ge smale ay wura kodinde ay wanale ay wana dozo ay wofu ke de zenga ay wofu lawta itikaf fokiti da bicho kozo ge nana lailatul qadr lokaci ne dai ko kare do yan jade su yu ke da falala no wadamle lodo da inje in kaso fakti da nyana na aro manota inje nya rota wala sa sinya jana nyo bonya din je leila so se wasbir ala ma yaquluna wa ajru ajran jamila ro ganya ne na turfe chai sai dai cho mulauta amayan bezin dale ida cho na bu joga na zin awo ni wa boso nya roze e petere wa goni ton sa ay mam mozage to blebe de na nyanja be nyane mulota sedu wa mai jo nyoro nyanga znya be na bombole wa hajuruhum ajran jamila blandele de chona don wonle ze poso nya roze na ba satinki blege malle mi fi bele donc anye je ruwale de gangam ngana buru se wa daga wazala ga do smala tuba awa gadal kulunga ga de ilpesi de ga smala tuba nyode che amma dai cewa na ga yanda le don wuro zana da gile na ga wala tuba amma can da bila nyeje mina mulauta sai duwe nyeje mina mulauta minna da ma ifa da manoze isa da ma lubade qur'ani da kale donya na ruwan da su mamman da cewa inda da cewa wali su qur'an da bata bi mamman da sai na ga an yaro qur'ani ya wali su in kala kokode nyere zin da qur'ani na esin wasi suratu kausar ga sin wali su ga dina ki sura alkita alquran ga ya dunya wali sige chonyan ne anya na sabeniya dai nka do qur'an nyan ne e kanyan lan kokode kamin matimun munga e so wan matoko kamin da mun ga munga min matimun munga de ke de anyo da yambe zingala yin da yawo gutu be kele yele qur'an da kali ne ki de wali si do me man da sma mate anya wali su qur'an do yin dan be zingalaro wale sikina girma nke wale sike sama da qur'ani dan da kindu kirke kan yanyan lan won biyan zo lena wale ke sai so matako na bi sai na luwa matana sa anya zo len matana so kal qur'an anya zo le so matana ya wale si qur'ani bitozo de aduha sulunde donya sulunde banzolo sinin di sara na solo sin yana solo nyodo kana fakti solo
solondi da lokaci ga ado da lokaci ga in ka tan yeli be da mintina talan da solo so nanina kedigire de kobire de tam ele ziyara ala min bizu kobire da mi jos se asinje ba chene joga su do koyo asinje iseni joga su do koyo asinje da mi de joga su do koyo ide kobire fokti rodu da kobire tan wona falala ko bonge ide kobire bi asinje ni sa ai da ke den de da we jo na ga su do koyo amela bila min ba yu fokti de falala na nafu de ele ko karmin ne da ma da kunyo mi soko randi mo masala so on verin da sese iso wanne womba banne barana da kunyo adala doros na mina emi da ma da kunyo kunyo ga wundun na yana yoro roz ga bela ya kunyo na loko karan la wobi yalla nan le sai kunyo da ken kidana kunyo mele bi ga funa na kere ga bi ga iko ga ya bi zin bo mura fakti rodu da hadiso na turwa wule sa anyo bo mura fakti rodu da anyo joga na zuwe ni wo mo nan de Muhammad sallallahu alaihi wasallam da hajina bilado ga sina en general mana sina bawe ni fakti rodu da bige alheri ko bongi ga bi yele kiyama ore ande bi su so aljana ne so de ko da nyodo da mo go bi malwamba ina fu kina na fu na tele wonki mo zuru bele fu na tele se hitamu ko miskun وفي ذلك فليتنافس المتنافسون بجويوم بينفوري لابروز na كلاسيكوتو دنا يقولوا لك كلاسيكوتو باب جونغني mballa bi de zemina bandam be zalla barna domin bi kala da danaro mai so dai koda bi kela da danaro su kujumbu su we ki ande bu wata sese kujumbu su doga we ni se chofo kilo do wa ko sala ya wa ko so na kiro fai eke do yu amfani na kiri do yu so da chen da yu so da kunyo medra soko randu fusi cirda ike fatanun da lafiya ike sinada da bai zai da lawan bibin moina. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.